1962 yılının Mart ayı yağmurla geldi. Malatya ve Adıyaman illerine bağlı bazı köylerde topraksız köylüler geceleri odalarda toplanıp Gavur Gölü yöresinden gelen habercilerin anlattıklarını suskunluk içinde dinliyorlardı. Maraş'ın Elbistan ilçesine bağlı Tapkıran köyünde de aynı saatlerde yine topraksız insanlar Gavur Gölü düşü içindeydiler. Hükümet Gavur Gölü'nde torpak dağıtırmış, var biz de konalım. Köyler bu söyleşiyle günlerce deprendi ve bir gün bir sabah yorganlar dürüldü. Kaplar, kacaklar, un ve bulgur torbaları sırtlandı. Oklavalar tahtalara bağlandı. Bir insan seli Mart ayının sulu sepyen kara altında muhalif yeli altında çoluk çocuk genç ihtiyar yalın yapıldak yollara düştüler. Hükümetin Gavur Gölü'nde boş torpağı varmış. Hükümet torpaksızlara bu bereketli torpaklardan 25-30 dönüm dağıtıyormuş haberi yağmurla, karla, karakala bulutlarla tüm güney ve güneydoğu köylerine iniyor, hane hane dolaşıyor. Bunu duyanlar hane hane başkalarına duyuruyordu. Ve bunu Tapkıranlar da yola düşmüş, davranın canlar uyarısı izliyor. Binlerce insan dağ bayır aşıp akın akın Maraş'ın Gavur Gölü'ne doğru iniyordu. Maraş'ın Gavur Gölü'ne topraksız insanların göçü böyle başladı. Maraş'ın Elbistan ilçesine bağlı Tapkıran köyünden 1935 tevellütlü Hüseyin Öz ve karısı Gülizar ve kızı Feride de kendi deyimleriyle bir takım halinde dağlar dereler aşıp Gavur Gölü'ne yöneldiler. Binlerce insan gece gündüz demeden güç verdiler birbirlerine yağın yağmur altında. Yürün ha, dayanın ha, az kaldı ha, ha babam az kaldı ha, dayanın canlar, dayanın kardeşler, dayanın ha, dayanın. Yürün ha, ha babam, ha can, ha dost, dayanın az kaldı. 3 güne kalmaz varırız Gavur Gölü'ne, konarız, kurarız evlerimizi. Torpağımız olacak, dayanın yavrular, dayanın canlar, dayanın. Ve Maraş'ın Elbistan ilçesine bağlı Tapkıran köyünden 1935 tevellütlü Hüseyin Öz, o isyankar, o savruk, o makas değmemiş bıyıklarını dişleyerek anlatıyordu. Derken can, derken dost, derken tabibim, gül yüzdüm, sultanım, yağmur durmuyordu. Yalnız yağmur olsa iyi, çevir veriyordu bazen kara, sulu sepkene. Cıbıl cıbıl oldu her yanımız. Bir tek ipliğimiz kuru kalmadı, kuru kalmadı. Unumuz munumuz çoktan bitmiş idi. Çobanlardan azık istiyorduk, bölüşüyorduk azıklarını. Ama kime yeter, kime ne fayda? Feridem, 4 yaşındaki bebem, anası Gülizar'ın kucağında. Yavrunun dabanları cılt yara oldu. Basamaz artık yere, tüm şişik. Yürüyemez oldu acısından, acıdan. Vınlayıp durur, vınlayıp durur. Baba, baba ekmek diye. Ekmek ya, ekmek. Nereden bulacağın ekmeği? Olsan yavrumdan mı saklan gazeteci efendi? Feridem benim bebem. Benim canımın bir parçası. Feridem ağlayıp durur. Baba, baba ekmek. Ne örün dağ başında? Hacan dedim. Hacan, Feridem. Şincik bulacak ekmek. Tut hele kendini yavru. Tut, tut. Şincik ekmek bulacağım sana. Hem de şeher ekmeği. Pambuklar gibi. Tut hele kendini. Tut yavru. Tut kendini, tut. Yavru bu, yavru. Ne anlar laftan? Yavru dediğim bir süt kuzusu efendi. Gözünde fer kalmadı yavrunun. Dizinde derman. Tut Feridem dedim, tut kendini. Şincik varız bir şehre. Şehir ekmeği olmazsa şebit ekmeği bulacağım bebeme sana, süt kuzuma. Dürümler yapacağım içi pendirli ballı. Tut Feridem, tut yavrum, tut kendini bir denem, tut. Feridem tuttu kendini, vurmadı, inledi, tuttu kendini. Yağmur sulu kar durmaz efendi, hiç durmaz. Çamur al al diz boyu. Bastın yere ayağın orada kalır. Çekmeye derman mı kaldı? Uyudu Feridem uyudu. Uyudu Feridem uyudu. İyi bir uyudu nihayet. Yarım saat sonra Begere köyüne vardık. Ekmek bulduk. Köylüler acıdılar halımıza da. Şebit ekmeğe verdiler. Pendir verdiler. Bal verdiler. Feridem yiyemedi. Ölmüştü de. Tıpkı oturur gibiydi anası Gülizar'ın kucağında. Tıpkı oturur gibi, uyuyor gibi. Aynen böyle kalmıştı, uyuyor gibiydi döşeğinde.
yağmurun altında. Sonra buz gibi kesildi. Deraba berba muraba. Bu ölülere söylenir, ölmüşlere. Deraba kalk demek, kalk. Deraba berba muraba, kalk kuzum kalk. La memleketi halkem emine, elin memleketinde gurbette kalma. Ciğerimin kümnake, şu yanık bağrımı delme. Deraba berba muraba, kalk kuzum kalk, kalk. Anası Gülzar daş gibi kesildi efendi. O yürümeye dermanı kalmayan, o gözünün feri tükenen, solan Gülzar kadın dimdik kesildi. Bastı feridimi bağrına, burnunun doğrultusuna yürümeye başladı. Durmadan, gözünü bile oynatmadan habire ağıt söyleyip yürüyordu. Deraba berba muraba, kalk kuzum kalk. Deraba berba, kalk kuzum kalk. Deraba berba, deraba berba, deraba berba, kalk kuzum kalk, kalk, deraba, deraba. Derken efendi, derken can, derken dost. Tam bir gece bir gündüz daha yürüdük dağlar bayılar aşık. Ölü Feridem anası Gülzar'ın kucağında taş gibi. Sonra oraya vardığımda toprak özlemi içinde topraksız 8000 insan gördüm Gavur Gölü'nde. Derken jandarmalar dağıttı bunları. Burada dağıtılacak boş toprak yokmuştu ondan.